Tim gabungan dari Inafis Polda Jateng dan Denpom Kodam 4 Diponegoro melakukan olah TKP di kediaman orang tua Kopda Muslimin di Kendal, Jawa Tengah. Tampak penyidik kepolisian memasang bagian depan rumah itu dengan garis polisi. Kopda Muslimin diduga tewas menenggak racun usai bertemu orang tuanya. Dia juga sempat meminta maaf kepada orang tua sebelum akhirnya meninggal. Sebelumnya, Kopda Muslimin disebut-sebut sebagai dalang atas kasus penembakan terhadap istrinya di Semarang.